nur cahaya ilahi dari itu insyaAllah. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita bermulalah dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Taubah insyaallah taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum harisun 'alaihi ma 'antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sesungguhnya telah datang kepada kita seorang rasul daripada golongan kita sendiri, yakni baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad yang menjadi golongan kita yang menjadi sangat berat kepadanya sebarang kesusahan yang ditanggung oleh kita sendiri ini, yang sangat inginkan kebaikan bagi kita dan pula menumpahkan perasaan belas kasih dia kepada kita yang sesungguhnya kepada orang yang beriman. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kalau di sini kita lihat isyaratnya tu apa yang kita gambarkan di sini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berbuat atas dirinya bukan untuk diri sendiri. Dia berbuat sesuatu itu adalah untuk umatnya. Dia berbuat sesuatu itu untuk kita ini terlepas dari azab sengsara dari Allah Subhanahu wa taala. Ya Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi sangat borek kepada kita ni, sebab apa? Nak cerita tentang kecintaan ataupun kita panggil al-hub, rindu, cinta, sayang. Ya Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kecintaan yang hadir dalam diri seseorang itu tentunya tidak sama dengan cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari setiap sudut, dari setiap keadaan pun tidak ada seorang pun yang boleh melepasi cintanya Rasulullah. Ya Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi begitulah kita nak katakan istimewanya kita ni, yakni dikatakan ummati. Sebab apa? Ummati itu memang kita katakan tidak ada nama masing siapa-siapa, tak ada nama ni. Tetapi kita ni ada ruang dan peluang. Kalau kita nak duduk dalam ummati itu tadi, maksud dia semua sekali yang ada sekarang, semua sekali ada ruang untuk menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita nak tanya pada diri kita, ciptaan yang terhebat Allah Subhanahu wa taala datang ke kita. Apa ciptaan yang terhebat tadi itu? Dikatakan namanya cinta. Cinta ini satu makhluk yang tak boleh nak kita jual beli. Cinta yang tidak ada nilai, tidak ada tandingan. Ya Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Macam mana dikatakan tadi, mungkin satu bondo, satu harta kita boleh nilai dengan duit. Tetapi kasih sayang tidak, tuan-tuan. Tidak boleh kita nak bolehkan kasih sayang emak kita, bahkan ayah kita, guru kita. Ini kan pula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak sama sekali. Jadi cinta ni Allah ciptakan dan Allah campakkan dalam hati sedulur-sedulur ni, dalam hati kita yang dalam ini, yang terpilih, insan yang mempunyai kurnia yang hebat. Kenapa hebat dia? Cinta yang paling agung. Apa cinta yang paling agung? Cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada tandingan langsung sekali. Kalau kita lihat semua sudut, siapa nak bicarakan macam mana keadaan Rasulullah, bukan orang yang beriman, bahkan musuh sekalipun percaya dan reda atas apa yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi istilah kita katakan tadi al-hub, dikatakan yang bermaksud cinta dan kasih sayang, cinta yang cenderung kepada yang baik-baik. Jadi kalau kita nak tengok hakikat mahabbah, mahbub atau kekasih ini, cinta itu di dalam setiap perbuatan kita, setiap kelakuan kita, setiap percakapan kita, ingat kita. Kalau tidak hadir dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maksud dia tadi itu ibarat pekerjaan kita sia-sia. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala,
kita duduk dalam majlis ni, saya secara peribadi saya macam pakcik cakap tadi terasa, tak apa. Ya. Kita ni anggap kita dah terpilih lah. Bukan apa terpilih macam mana ya. Sekejap lagi saya terangkan kenapa. Mudah-mudahan kita dapat motivasi, mudah-mudahan kita menjadi kuat dalam hal begini. Ya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Guru saya pernah pesan dulu. Nak Rizal, kalau andai kata datanglah seorang pelajar baru bukan ramai seorang, dia nak kamu kono sampaikan ilmu ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kenapa? Kenapa kita nak menikmati dikatakan ilmu di dalam satu majlis itu? Kalau dalam kita ambil dalam bicaranya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nak katakan cinta tu dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan, jika kamu duduk dalam majlis ilmu ni, ya, secara hakikinya aku sedang beradu bersama-sama kamu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Rasulullah bersabda, ana wa bidati aini, aku itu gedung. Bila kita duduk dalam majlis ilmu, gedungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkenannya Nabi, maka Allah berkenan. Allah akan hantar bantuan-bantuan yang luar biasa. Cuma kita jangan berbiasalah. Jangan kita kecewa, jangan kita rasa terimpit ke dinding, jangan. Tak, biar kita berjuang berseorangan, tetapi nilai dia Allah bayar, Rasulullah bayar apa perjuangan kita ni, insya-Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, kalau yang menyambut itu orang yang menolak Rasulullah, kita boleh sayang, kita boleh sanjung. Apa pula orang yang sayang kepada Rasulullah, takkan kita tak boleh baik? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, kalau kita tengok kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, cinta yang paling agung, cinta yang paling mahal, cinta yang sebenar-benar cinta, mahabbah yang tidak ada nilai. Tapi sekarang ni kita nak cari jalan. Apa jalan yang kita kata kita nak cari cinta Rasulullah? Banyak jalan, macam-macam guru dah sembang, guru dah bagi, guru dah berkongsi dalam setiap pengajian-pengajian itu macam-macam. Jadi itu kita mengambil, kita jangan selalu kita ambil. Ni guru ni cakap alhamdulillah bab apa juga munakahat, jinayah, apa tarikah, apa juga tak kisah. Saya macam saya tak suka selorong. Kita ambil semua kebaikan-kebaikan yang ada, janji apa yang Allah suruh kita buat, apa yang dia tolak, apa yang dia tak suka, apa dilarang kita tinggal. Secara mudah kita ambil dasar dulu. Kita tak perlu nak sampai kita nak cerita tinggi-tinggi pun kadang-kadang pening kepala. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi saya nak tengok sini ya, dalam satu hadis, ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi kita satu kekuatan. Mana satu kekuatan kita yang saya nak kongsikan sini supaya kita nampak apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inginkan kepada kita. Dia ingin kita bersama dengan dia, dengan baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu ketika dia bersama dengan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha taala. Aisyah ditanya, ya, Sayyidatina Aisyah ditanya, ya Rasulullah, doakan aku kepada Allah, mohon yang baik-baik, ya insyaallah. Jadi bila Rasulullah sallallahu doakan, ya Allah ya Tuhanku, ya Engkau ampunilah dosa Aisyah yang berlaku secara tidak sengaja atau sengaja atau dalam ingat atau lupa ataupun macam mana keadaan pun ampunkan. Rasulullah sallallahu minta dengan Allah, begitulah dia minta sehingga terpancar wajah gembira daripada Sayyidatina Aisyah, megah pipi dia. Wahai Umairah tadi itu megah pipi dia, menyatakan terlalu gembira. Tapi Rasulullah bocor rahsia. Aisyah kata dia, kau tahu tak dia nak bocor rahsia ni? Macam ni bahasa kita lah ya. Dia nak bocor rahsia ni. Apa dia? Kau tahu tak? Apa yang dia minta ke kau ni tadi? Apa
aku setiap solatku, setiap malamku, aku mendoakan untuk umatku. Rasulullah setiap saat, setiap berada dari itu, dia minta doa ini untuk umat dia. Untuk siapa? Untuk kita, coba. Untuk kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa yang indah dari itu. Kenapa? Daripada mulut yang tidak pernah engkar, tidak pernah berbohong, dia menyatukan doa untuk orang yang menyambut akan kasihnya, mahabbahnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata, aku ini hidup dan aku wafat akan memberikan kelebihan kepada kamu. Andai aku hidup, aku bagikan kebaikan-kebaikan kepada dirimu, aku mendoakan dirimu. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, ya, apa yang berlaku kepada Rasulullah sanggup menitiskan air matanya. Kita dengan nama Rasulullah kita tak rasa apa-apa. Kita dengan nama Rasulullah macam biasa-biasa, kawan-kawan kita rasa. Rasulullah bila dia konangkan kita, ya Rasulullah, siapakah kekasih hati kau ni? Umatku yang tak pernah melihat aku, tak pernah bersama denganku, dan tak pernah pun berjuang bersamaku. Siapa dia? Ummati, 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 ummati. 7 kali Rasulullah cinta rindu ingat kita, tuan-tuan. Tapi kita rasa selesa, tapi kita rasa senang dengan apa yang sedikit yang Allah bagi ni untuk melupakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah kata, aku bagi kebaikan bila aku hidup, aku mendoakan kalian, dan bila aku telah wafat, apabila datang amal kebaikan atau kejahatanmu di sisi Allah, maka bila amal kebaikan sampai kepadaku, bila kebaikan yang kau buat, aku bersyukur kepada Allah, aku memuji Allah Subhanahu wa taala yang maha agung tadi. Tetapi tuan-tuan, bila dosa dan maksiat kita bawa lewatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, apa yang berlaku? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri minta maaf, minta ampun dengan Allah. Ya Allah, umatku ini buat salah, aku minta maaf. Bagi pihak kita, tuan-tuan, bagi pihak kita yang bersalah ini sekarang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta Allah ampunkan kita melihat dari semua sudut kebaikan yang ada dalam hati kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bahkan kita jangan rasa selesa, bukan dengan tangisan kita Allah terima, tetapi dengan tangisan Rasulullah Allah ampunkan kita dan Allah redha kita, insyaallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. InsyaAllah begitulah kasih sayang Rasulullah, tak terpori, tak ada nilai dia. Jadi kita ambil perkongsian daripada tuan guru besar kita, ya, keturunan Rasulullah Ahlul Bait daripada Al-Imam Habib Umar bin Hafiz, insyaAllah ta'ala, ya, dia pernah berkata, kalau andai kata suatu hari nanti, ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia kata, kenapa kau perlu sayang kepada Rasulullah? Kenapa kau perlu cinta kepada Rasulullah ini sampai nak nangis-nangis, sampai kau nak beronang, ya betul. Kalau orang tanya, kenapa lah bagi orang ni nangis sebut nama Rasulullah? Maka kita jawablah dengan dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah 1400 tahun dulu dia dah mengeluarkan air mata untuk kita. Dah berjuang sampai sekarang agama sampai. Berdarah Rasulullah, pipinya berdarah, giginya patah, dan semua keadaan Rasulullah nak sampaikan Islam kepada kita. Tetapi kita tidak. Kita rasa selesa, tak nampak sedikit pun apa yang perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat kepada kita. Sahabat berjuang mati-matian nak menyampaikan risalah tauhid, nak menyampaikan ajaran Islam ini sampai kepada kita.
kita gasuh murah sangat nilai darah kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita tengok dari semua keadaan, dari semua sudut dari itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini memang layak menjadi buah hati kita yang paling kita cintai. Kalau kita tengok, kalau isteri kita, kalau keluarga kita, kadang-kadang ada satu keadaan dia tak boleh terima kita, tetapi tidak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap sudut, setiap saat, bahkan orang yang membuatkan Rasulullah cedera pun tidak Rasulullah minta untuk diterima bala, tidak Rasulullah mencelakakan mereka, tidak. Bahkan Rasulullah doakan untuk kita, tuan-tuan. Tapi kita ni sombong, kita ni rasa selesa, cukuplah yang 5 waktu tu. Sombong kita. Bila tak tahu ilmu, kita baru jago 3 lomba, orang dah ngaji lama-lama, kita pun komplain, kita pun tolak dia. Ulama warasatul anbiya, kita dah tak tahu ilmu, paling tidak kita jangan nolak, kita terima. Kalau rasa-rasa ragu-ragu, kita rujuk ataupun kita diskusi, kita musakarahkan balik. Itu yang terbaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, saudara-saudara sekalian, insya-Allah taala, kita nampak bondo ni, sirah ni, kenapa kita perlukan sirah? Kita kena belajar sirah ataupun ilmu usul, ilmu fiqh, ilmu tasawuf. Yang paling penting sekali, kalau saya lah orang saya baru ni hari jadi saya, macam kata imam tadi lah, hari ni hari jadi dia buah babi. Macam rumah saya, ada kan kawan saya tanya, Zam, sorry lah, hari jadi kau saya lupa nak sambut, nak bagi apalah, nak bagi selamat hari lahir kan. Saya kata kau lupa hari jadi dia pun tak kisah. Satu hari jadi ni kau jangan lupa sangat-sangat. Hari jadi siapa kita nak ingat-ingat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila ni 29 bulan 10, kita dah siap sedia sekarang ni. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini kita orang tak wish kita punya hari jadi, kita tarik muka. Tak, bagi saya tidak bernilai hari jadi saya kalau kita tak ada nilai hari jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kosong, nanti. Ya Allah, sholli ala sayyidina. Jadi itulah di antara mukadimah yang saya nak bawa. Ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sebelum saya pergi jauh, sebelum saya pergi lebih ke depan, sebelum saya pergi lebih lanjutkan lagi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi satu perkongsian yang bagi saya berdoni bosan, bosan sangat-sangat. Sebab apa? Saya tengok sini, alhamdulillah dah ada lah ciri-ciri pada yang jemaah sini, saya nampak dia dah nyambut. Tapi saya nak kongsi juga, saya tak tinggal kan, sebab bondo ni bagi saya penting sangat-sangat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar, subhanallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita kalau kita nak tengok yang ni penting, tapi kalau imam tu dah songeh-songeh tu macam dah tahulah apa maksud saya kan. InsyaAllah. Jadi kita tengok di sini, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ada saya sebenarnya hari ni saya nak bagi 2 bondo yang besar. Kalau tuan rasa kocik deh. Kalau tuan rasa besar, memang besar sungguh-sungguh. 7 petala langit, 7 petala bumi. Ini nak cerita, ya Allah, maksudnya bukan nak cerita besar, tapi nak menceritakan keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Setiap sudut di tadi itu Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kujadikan alam ini kerana kasihmu kepadamu Muhammad, rahmat sekalian alam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan, saya nak kongsi cerita sirah satu ni terkait kita punya hari ini, dan jangan dilupa sampai bila-bila. Ingat sungguh-sungguh sirah ni. Pegang rapi-rapi, cedok elok-elok, ikat simpul mati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Apa benda saya nak kongsikan ni? Dikatakan 3 golongan yang pertama dia tidak akan menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tuan-tuan kalau tak dapat natap wajah Rasulullah SAW, tuan-tuan rugi amat-amat. Bukan rugi lah, kalau kita ikut sirah ni dulu, insyaAllah perkongsian ni bagi saya bermakna sangat-sangat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita mohon, kita bukan daripada 3 golongan ini. Ya Allah, minta sungguh-sungguh ya Allah, kami bukan dari 3 golongan ini ya Allah, supaya nanti di yaumul kiamah nanti ya Allah Kau rindukan kami untuk menatap wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau Kau izinkan kami yang banyak maksiat ini ya Allah, yang pendosa ini ya Allah, Kau hadirkan juga Rasulullah dalam mimpi kami ya Allah. Bahkan kami mohon dalam jaga kami juga ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang golongan yang pertama yang kita takut sangat-sangat di antara dia menderhakai kedua orang tua. Ini saya tak nak malu, saya tak nak dengar. Sebab apa saya nak cerita pasal kait dengan Rasulullah. Ini terkait, tapi saya nak yang spek dia. Yang kedua, orang yang meninggalkan sunnahku, jalanku, bahkan orang yang menolak, orang yang tak bersetuju. Ni apa bola-bola nyangkut ni? Ni apa ni nak buat maulid-maulid ni? Ni apa, ni apa, ni apa, ni apa? Dia apa-apa dia lampangan sekali. Banyak warna buat tak? Komplain ni kau jodoh. Ni orang jodoh-jodohnya ni lah ni. Kan? Kau ngaji tak ngaji. Lepas tu komplain dia. Yang poi soal di masjid, yang poi surau, tak ada komplain tau. Yang tak poi ni. Tapi insyaAllah kita mudah-mudahan nanti, mudah-mudahan orang yang itu dia bersama kita. Sebab apa? Kita ambil sirah ta'if. Kekuatan di situ insyaAllah. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi yang kedua tadi orang yang meninggalkan sunnah. Yang ketiga ni saya nak berkongsi sirahnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi para ulama, para habaib sekarang, guru-guru, mana-mana dai, murabbi, mursyid, mana-mana guru banyak menceritakan. Ya, sekarang ni saya tengok kalau dikata cerita tu kebanyakan Facebook, Instagram sedang berkumandang istilah selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Perkongsian selawat-selawat terlalu banyak sekarang. Allahu Akbar. Ya, orang makin orang hina sebenarnya Allah pelihara. Allah jaga Rasulullah SAW. Kita tak payah jaga, Allah dah jaga. Tapi kalau kita jaga bersama lah kita insyaAllah tuan-tuan. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita bagi kita lah. Ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya mengambil daripada hasil pengarang nukilan musannif yang bernama Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin Al-Malibari dalam kitabnya Isyradul Bad ila Saribadul Rasyad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dikatakan Syekh Zainuddin ini adalah anak murid kepada Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, dan beliau adalah ulama Syafi'i yang besar dan merupakan yang mengarang kitab Fathul Mu'in yang masyhur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi pada halaman 65 kitab tersebut beliau menulis dalam kitab Syaraful Mustafa bagi Abu Said menyatakan bahawa ketika mana isteri tercintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha taala, ketika mana dia berada di dalam rumah sedang menenun baju ataupun menjahit baju. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dikatakan sedang Sayyidatina Aisyah ini menjahit, tiba-tiba jarum dia jatuh. Jatuh ke lantai lah kira dia kan. Kalau dah lah jatuh, lampu padam. Kalau jarum ni jatuh ke lantai ni, kita pun mata ni pojang colik pun rasa-rasa saya mata belalang pun pecah. Jadi dia berusaha nak cari tak jumpa. Nak dikatakan dalam keadaan yang sama, baginda besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki rumah. Apa yang berlaku di dalam rumah ini tadi tu, kalau kita ketahui itu dalam Syama'il pun menyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dia punya cahaya pada dirinya itu terlalu indah daripada bulan purnama. Kalau malam bulan purnama terang, bila Rasulullah keluar daripada rumah dia malam juga ni, kalah akan cahaya rembulan tadi tu. Begitu indahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ya, sehingga sahabat menyatakan ketika aku sedang beristirahat di atas bumbung rumahku, aku melihat Rasulullah keluar dari rumah. Aku memandang akan rembulan. Bila aku nampak Rasulullah, pandanganku berpindah kepada Rasulullah. Dia katakan tak ada boleh challenge lah. Bulan kau tak boleh challenge, bulan purnama kau boleh tak boleh challenge indahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi cahaya tadi menerangi sekitarnya, sehingga bila Rasulullah pulang tadi itu dah tak nampak, baru dia pandang bulan, tak boleh challenge orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. InsyaAllah azan. Jadi saya berhenti sekejap lah ya, insyaAllah kita habis selesai.